Благотворительность в исламе выходит на первое значимое место. В соответствии с вероучением Всевышний Аллах, милостивый и милосердный, требует проявлять от мусульман к друг другу такие же качества. При этом бедняк делает для богача больше, чем богач для бедняка. Рука подающая лучше руки просящей. Взрослые, надееспособные мусульмане не должны забывать о тех, кто рядом с ними. Мы не должны позволять материальным вещам поглощать наши души. Мы верующие люди этого мира, и мы не имеем права забывать о том, как много людей, окружающих нас, нуждаются в нашей помощи. Нужно просто оглянуться вокруг себя. Вдруг именно ты можешь кому-нибудь помочь. Ведь для того, чтобы заниматься благотворительностью, не обязательно иметь много денег. Порой больному ребенку достаточно улыбнуться, накормить голодного, приютить странствующего путника, прощение долга, раздать старую одежду, мебель, положить в ящичек по сбору денег, ничего не решающий для вас 100 рублей. Нас в мире много, и именно из таких побуждений был открыт в городе Урус-Мартане благотворительный пункт нуждающимся хайра. Hakar destek duh kolkdu sunu jona qostaldu harhun elchwa veshi beşilushis zabi wot vash mokshwot tin yüzal ho sun otsalhum delch dokkum hit as beş duzorduk asna shwartum dokson deli isa chwa bolba bujari bart it beri da tsongshwo sazar plat qodi baykim bedat sun tan iya khilar dokkum dokson chwa إذا ساعي ديل ريزة وزن أرجز بحتين شو قذا volunteers to go deze jaar eerder nog naar een rode daar naar Galboakskus eerder leert is dat deze jaar خلا خلا قناع تخلا فبانش ديال دو يال غوشتا كغوشتا مينكال احمد مينكال اشتا ديش ديال لارشنش وخد الله حظ ويالست ايو خمس دول ديال يرت دولشينا هو يا مينكال تين غدياش دو وقت درت تاخشتا سو يالشنا برودكت نير اخسلوش اشتا شيغا ديش ديال اخسل لارولي اخسلوش تا برودكت بداني ات شماغر هوقدا دايس يوقت وقت Группа волонтеров вместе с инициатором Минкаем Ахмадовым начали свою деятельность год назад, с самого малого. Ездили по домам, узнавали, могут ли люди поделиться одеждой, которую они не носят, для малоимущих семей. Общество отнеслось к этому с пониманием, и в скорейшем времени число желающих помочь людей прибавилось. И в связи с этим житель Урус-Мартана выделил им в помощь и поддержку помещение, где и открылся пункт раздачи одежды нуждающимся людям. Сделали полки и стеллажи, выделили зоны для мужских, женских и детских вещей, также для продуктов питания. В магазинах и в государственных учреждениях были расставлены ящики по сбору денег. Они разбили город Урус-Мартан на 6 участков и стали вести учет малоимущих семей. И за последние 3 месяца помощь получили около 2000 людей. К ним стали обращаться не только жители с нашего региона, но и жители Дагестана и Ингушетии. Чтобы как можно больше людей не осталось без внимания, волонтеры открыли пункт и в Грозном. Беда не бывает чужой. Минкайл Ахмадов – один из тех, который свои 24 года не остался в стороне, а наоборот, принял эту беду как свою собственную. Ama dadvodeler işte ona ne vaşuqa düçe dela hudiş baaxirdir diye hudiçe peyda daxil peyda davuldir diye boşa işte aşa dela işte hırda diyes ela dıkdola işte dadvolin hundu yerdona işte huma dolşa seydaluştega
شو حاجة إلا اللي حاجة دنيا وش تعرفوا جال ديك خدري وقع تأويشي وقع إيمنا أهون ديشتو إز قيش وهون زدنا إز قيش مودي مدرس لرد أهم دلاربوش مصو إتش ياش خلر لا دونا شو أباح وأخلا دونا ده دينا كردو قناخ حشتو تج حولي حيشة إتنخيش تلقيح نقطة يا خصي ديل شيء دو عدال مولادونا أورش تلو ملخهم دلاحة سنقورد بوي أصغي مسكوارش أصحشت وتك حشت قوش تيجهاني أولي دعوشة بالبر. Он родился и вырос в городе Урус-Мартан, закончил Майкопский государственный деревоперерабатывающий институт, учится в школе юных корреспондентов, занимается реставрацией стульев. Это и есть его основной доход для пропитания своей семьи. Но тем не менее, несмотря на все тяготы и трудности своей семьи, он не забыл про простые и столь важные человеческие инстинкты, такие как сострадание угнетенному, равенство, благотворительность нуждающимся. Не покладая рук, эти молодые ребята занимаются одним из лучших дел на пути Аллаха, ведущие его к довольству. За месяц в одном городе Урус-Мартане было собрано около 80 тысяч денег. На них куплено достаточное количество продуктов, и опять-таки добрые люди не остались в стороне и дали товар по себестоимости. Волонтеры провели оценку, чтобы выявить особо нуждающиеся семьи. Люди прибыли с разных городов и сел, таких как город Урус-Мартан, Гойты, Автуры, Грозный и Гудермес. В сфере питания помощь оказана 31 семье, одежду получили 20 семей. У каждого из них одинаковые и сложные судьбы. تيوشنتا كوغ يوشنتا برودكتيتا هقار خزنيا صنغو خير إدار ساغا يويل قان دير ريزا خويل وزن دير بيت بستي تاع بنسي تاع تخوختا قو عش تخويقا هالبيجين شبو إشت شو المقاري هر حال دي دوق تخويقا ديك تاغن برودكتا يلا دمق ديلا كارتواق يلا شيكر ديلا ديحتا ديلا غرزا يلا اشتغل برودكتا يلا حلقة تيوخما يلا دوقنا وسط دوقا داشتك دير ريز خوي الخان دار سيدو الخير دار هرليلو هرغدا دار بوكشلو يلقان تان جيما اتو باتشون دوقم دوقر اتو بوش لاشا بيش مباتي وين اشتغل دوق. Благотворительную деятельность этих молодых ребят-волонтеров заметили также работники в сфере медицинских услуг, и их нужда и боль не стала для них чужой. Врачи частых клиник стали предоставлять медицинские услуги бесплатно. مرتن تح هر خير حيلن خايل مسكشنا خان غوديش بوي جاجينا لا سيج تنا وصل دلور دريتيش الا هوقز تخيا стоматологической поликлиники هوقز بابش частный и тхай кормта лица церги тна وصل دلور دريتيش الاشت استك حقينيري سيج دلوشتك سيج кормта церги تبل بول بردر تنخ غنا وصل خيدري الا تسار دوچ او ديكتيليتس سوچ او مسكسنا او اشت ديك دن وصل دريال يوم صار تعتنخ حق حوسين ليشيت بينا دينا تعت واليش وقت إلو سربو دال مقلع الدنيا خلرا أصل تعديش سوخ مثل تعمو مثل لوتك خيردوخ تاخ أصل نا وصل ديش خيشو نا وصل ديش ويريسبوبليكا حماش مسك ناخ أزبل تامبر بوصل دو بوش هلشة تعوش عندنا وصل ده وده ديش خير وشبлаготворительная организация يخوص сонтях волш давюч савош огромное скопление людей тига оснага хюш дела хулхан дек мугор вартия боша что ляш и мысли ерса ё что где на дела обычно вен гил мисквал швек хул тавана
буклаш, гулшлаш, бельшлаш, квартлаш, ши могшал галёли. Обычно ши гех варден лилшвек, вас их вилкой могшал галёлшвек. Ал ишт идагдена дела, иштевана минка боша, руководитель вистхелирса, ой дела да лосер мадар и миск нахта бяш санак wasal дяш могшал метватошал ишт предложительно حبوح كشناح وسع قضاء إنس سترودنيش دا دولين أخ إشت إي أصحق يا تانا هرمري بريا هرمي هورسن يول ميري برياتي بدكريشيستا تخوسن بيش كينيش ومسكنا تيرغو ألسن مالو ديل وانت يحجرو. Благотворительность – это по сути и есть те ступеньки, по которым мы приближаемся к милости Всевышнего Аллаха. Она представляет собой не просто помощь нуждающимся, скорее под ней понимается все, что человек может совершить во благо другим людям. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. دا القرآن شوح بيغمشي حديث ساغد الرحقح دق آية حديثش داكنا هي خينا دال بيغمر أتس دق دوشتوش آية يخدو دا القرآن شوح بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم أي إيمان دل النخ إش ساغين مسكناخن حشت ويوشان دعلوش خرجي إش أوخ شين رزقين دل شخ إشت قيش آية يحدي أنا دال بسم الله الرحمن الرحيم وما تنفقوا من خير فلأنفسكم إش ساغين مسكناخن دعلوش الخرج خلوش يرق إذ تون بيد تون ديك تون يال شن يخير زريل شوشن وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون إيش ساغين مسكنا خندعلوش خليوش الخرجة إذ شن قوت شيريو تون يال حلو ريو قيمتنا قوتشوش شن تونك تعا هم إيشي نقدوش شن تونك تعا ظلم تديش إيش دعيل لرق دال قيسو ياقش حلو ريال إيش بيامر حديث عليه الصلاة والسلام حديث دقة ذاكنا ساغ دلر حقح ساغ أجر دزنج أجر غولينج من حق داش قيلق دشتول ساغ دو ألئز بيامر عليه الصلاة والسلام حقينا قيلق دشتول ساغ قيشان تجويش رياء تدويش دول ساغ إن صدقة السر تطفئ غضب الرب تبارك وتعالى قيلق دعلوش خل دوشتول ساغ رياء دوش يقع ناخن قيتر دوش دعلوش خل دوشتول ساغ لقل والديل يغز خر دعدوقش دوشن إز تقن بصوب تقن ديل يغز شيخ وهر قير شولشن ديل ريز وغير شقح يق شولشن بقع بق إز قيلق شامسك تقن حشت قوتش ديش تنساغن هم يلج إمت ولا حوزين تدوخ دا تحت إدوخن شاديل دوشتول ساغخ ديل ريز ووتش خلر شيقر دعدوقش خلش إشت إساغ ميلجمهم يلشي سنخ يق يال خلر إز دال جرجح دور دولش سخلر جوش بيغمر عليه الصلاة والسلام قيج حديثح الله فاتقوا النار ولو بشق تمرة الله أجواج غتين تصرخ قيرلش الله تمرا خرما أخداق الوياء إبوغشتك هدو نقصن ديل دوح نية دين صداق حقدق كان خرمنخ إز مسك تغن حقنخ وزل سخلح حقنخ قاچم سخلح ديل دوح ساغين لق أسهر الدعيلشي دال أطنسة إبعنا دين جوج غتين تصرخ لروير وإزال تخن وين ساغين هم دعيل دقة نيقشدو دقة بعنشدو دقة متقشيو تعبول شار تعبي الخي مسكنا أخيك شيش دعلو سن دقن تنبول شخول إز شا قاچم بولشن عدل لق أولي تعبول شار قيتشن تيش تيشيه تيش مستق ولشجي واحد لق إز استق مسكنا خنا دعلور دولش دقاچور دولش خلش وزخل ولش دال وين دل دولش دولهم دال رزق دخ وين دلرج مسكنا خن خرجيه دال ديون الله ويقر بعرمت قلا دع يقش دال ديون الله يلخ وين سنخ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мы, люди, должны стремиться быть милосердными, не быть равнодушными. Проживая свою обыденность, увлекшись карьерой,
Работая друзьями, мы не должны забывать о тех, кто рядом с нами страдает от безысходности. За каждое благое дело, совершенное нами, нам будет награда от Всевышнего Аллаха, и пусть каждый из нас задумается над этим.